Papież wyszedł od tego, że podczas mszy świętej dochodzi do substancjalnego przekształcenia chleba w ciało Boga i w trakcie tego dochodzi do jakby tego nuklearnego rozszczepienia. Ale to jest dopiero zaczątek, bo Panu Bogu chodzi o to, żeby cały świat, który jest, żeby On doznał również takiego przekształcenia. Po co? Po to, żeby Bóg, Jezus Chrystus był wszystkim we wszystkich.